Hi friend song, jotono sari kaham. Tini wngkha chini Sonai bazaro chini bukhuk Sanjana ni bagwi joto borokno khoksa khoknwi phano chubachu naharnani phaijak. Aboni bagwino chini o Tiprasano ang sana muchungo chini bukhuk Sanjana no khoksa khoknwi phano je mamani chubanani bagwi. Bini sori hamwi haithu, kam kwrwng khe bachathu, aboni bagwino chwng Isorno surio, aboni bagwino je chini Tiprasarok bono je wngmani, keba 100, keba 50, keba 200, keba 500, abo hai khe chubabaidi, abono ani koimung, jotono no khulumo. Jodi ani kokrok sama chaya tongkhe ba norok ano khoma khai rwdi. Abono je mamani khoksa khoknwi bono chubadi, jemon bini sori hamwi haithu, chwng abono Isorno sanmung. Jotono no hambai.